Zeɛma ad tkemmleḍ a Ccix Burbiya deg wawal-ik ɣef Anɛam, ad nkemmel kan ayen i ixuṣṣen deg useqsi-ines. Tamezwarut, atan nenna-d akka, i wakken ad tekkes ccek, mačči mi sxedmen lḥaǧa, donc, ɣef annect-nni, atan tuḍen, tuɣal tehlek, tuɣal tesɛa aṭṭan. La, ulac ayen iṭurrun, ala ayen yuraden. Wagi yella di lḥadit, en plus, wagi mačči kan iḥeckulen, bal ula kan ad kecmen ccayaṭin di lumuṛ, ula ur k-ṭurrun ara. Wagi d lḥadit, d l'aya, Ṛebbi subḥanahu yeqqar-d: وما كفر سليمان, surat Lbaqara, وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Atan ttɛawanen widak, yeɛni, ixeddmen iḥeckulen, ccayaṭin-agi. Ccayaṭin, ad ten-iḥrez Ṛebbi, ttɛawanen. يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. Neɣ ويتعلمون ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Ttferriqen gar urgaz d tmeṭṭut. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. Mbeɛd uqbel acu d-yenna Ṛebbi subḥanahu: وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. وما هم بضارين. Ur ṭurrun ara. Ilaq ad isel akkagi win ad yettmeḥsisen, ad iẓer akka. Ulac acu akk iḍurren, ala ayen i k-yuraden. Ɣef wacu i d-yella lḥadit, asmi s-iqqar Nnabi صلى الله عليه وسلم i Ɛebdellah ben Ɛebbas, yeqqar-as: يا غلام أعلمك كلمات, ad k-slemdeɣ kra n lemɛun, kra, yeɛni, imeslayen yelhan. Yeqqar-as: يا غلام, yeqqar-as: اتق الله، اتق الله, yeqqar-as, yeɛni, ugad Ṛebbi subḥanahu kan. إذا استعنت فاستعن بالله, suter s Ṛebbi subḥanahu. Mbeɛd yeqqar-as: لو اجتمعت الأمة, ukan akk lumma ad d-nejmeɛ, على أن يضروك, ad k-ḍurren. Inna-yas wagi Nnabi صلى الله عليه وسلم, yeqqar-as: لن يضروك إلا ما كتب الله لك, ala ayen i k-iketben. ولو اجتمعت الأمة على أن ينفعوك, inna-yas: لا ينفعوك إلا ما كتبه الله لك. Inna-yas: رفعت الأقلام وجفت الصحف. Ulac acu yernun. F annect-agi, xaṭer wagi nniɣ-t-id, i aṭas iseqsiyen ad d-yasen. Wagi ixdem-ak akka, wagi kada, wagi kada. Ilaq ad nẓer wagi. Ama taqcict-agi tura atan tuɣal tmeqqer, twala belli kayen i truḥ, wagi, ulac, nettat ur teẓra ara, tewwi-tt xalti-s, ncallah, istiɣfar kan, isteɣfar Ṛebbi subḥanahu, ad isemmeḥ, ulac walu fell-as. Yiwen i d-issawlen, neɣ ad ak d yiwet i d-issawlen, tenna-k ttweswiseɣ mliḥ, mliḥ, ɣas ulamma tessaweḍ, teɣra, tezmer i yiman-is, teqqar-as sya ɣer da, s-tini ɣer tura ur s-rriɣ ara yemma lxir, d acu ara s-tini? Wagi mačči d aseqsi uqbel wagi, a Ziri, akken i k-nehder ɣef lǧameɛ, neɣ wagi uqbel-is? Ala, ala, uqbel-is. Taqcict-agi kemmlen deg wawal-is waqila, asmi meqqret. Tagi lweswas, amek i qqaren akkagi tura, من الشيطان. Ṛebbi yehder-d fell-as di surat Nnas, الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Lweswas-agi, win s wacu yettruḥu, yettruḥu s Lqur'an. Win yeɣran awal n Ṛebbi subḥanahu, yettbeɛɛid akkinna. Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-d, ma yili yiwen yerfa, yekcem-as-d cciṭan, yesɛa kada, ad d-yini: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, ad iruḥ akkinna lweswas, ad iruḥ cciṭan fell-as. Yeɛni wagi ma yenna-d kan: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Xaṭer tagi d l'aya. فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم, d l'aya. D l'aya, tusa-d di Lqur'an akka. Yeɛni, Ṛebbi ad d-iqqar, ssuter sɣur-i, ad wen-sruḥeɣ cciṭan-agi. أعوذ wagi, yeɛni أستعين. Yeɛni ssutra, yeɛni ṭṭalaba, i wakken s Ṛebbi, أعوذ بالله, bi-agi, meɛna-ines s Ṛebbi, أعوذ, c'est-à-dire أستعين, ssutura s Ṛebbi, i wakken ad isebɛed cciṭan fell-i. أعوذ بالله من. S wacu? Acu a Ṛebbi, ssutra s Ṛebbi, Ṛebbi ad k-d-yini acu tebɣiḍ. Ad s-tiniḍ من الشيطان, kkes-iyi akkin cciṭan, lwasawis-ines irkelli. Wagi ma tenniḍ kan: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ma teɣriḍ surat Lfatiḥa, أم الكتاب, فاتحة الكتاب, yeɛni d tasuret s wacu tefteḥ tazmamt n Lqur'an, n nnesxa, Lfatiḥa. Ṣṣura ɛaḍima, fagi yerra-tt Ṛebbi d tamezwarut deg wawal-is, d tamezwarut uqbel ṣṣura n Lbaqara. Daxel n ṣṣurat Lbaqara, Ayat Lkursi, ad d-teɣreḍ. Idan lḥemdu medden akk ssnen-tt, ttɣaren. Ma d Ayat Lkursi, atan ula cciṭan yenna-yas ma yella ɣer-d yagi ur ttqerribeɣ ara. Tagi Ayat Lkursi: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. Thedder ɣef Ṛebbi. Ayen telha Ayat Lkursi thedder ɣef Ṛebbi subḥanahu faqat. Ulac akk lḥaǧa ɣef annect-agi, d wigad-agi ad d-iɣar, lweswas-agi ad ruḥen, ncallah. Wigad-agi ur ttɣimin ara, ncallah. D yiwen i d-issawlen, d yiwen n gma-tneɣ, d argaz ameqqran, issawel-d, yenna-k di lǧameɛ-nneɣ, yal tameddit, mi ara nekfu tẓallit, d-yeddir ar ssebt, waqila. Yenna-k yal tameddit, xeddmen, ceɛlen, ttjewwiden, ssufuɣen-d Leqran ar berra, ceɛlen-t 30 n ddqayeq, yenna-k ad s-d-tesleḍ mebɛid, mebɛid, d acu d leḥkem-ines. Tura, amek i neẓra? Awal n Ṛebbi sebḥanu d ddwa, iga akka. Wagi, لا مفر منه. Wagi, yeɛni, d Ṛebbi i t-id-innan. وننزل من القرآن ما هو شفاء. Ṛebbi yenna-d d ddwa. Tis snat, Ṛebbi yeqqar-d: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. S wawal n Ṛebbi kan i d-tettas liṭminan, ṭuma'nina, la tranquillité, bac nnefs ad tertaḥ, ṛṛaḥat lbal u nnefs, ala awal n Ṛebbi sebḥanu. Yuk awal nniḍen yezmer ad tertaḥeḍ ssaɛa, snat, awal n Ṛebbi ṭul lḥayat. Winna i d ddwa n ṣṣeḥ. Tura, walakin, acu yellan, ur d-yenni ara Ṛebbi Lqur'an, ilaq, yeɛni, on va obliger les gens. Yeɛni, ad s-nini sel mliḥ, sel. Nekkini, kun, kra imukan, balak ad tiliḍ, iḍ teɛyiḍ mliḥ, irkelli, kun d-nniɣ, sel, ad d-nniɣ mačči tura. U Ṛebbi ur d-yenni ara ad neɛbed Ṛebbi 24 sur 24. Xaṭer kan 24 sur 24, nuɣal malaika. Malaika 24 sur 24. Yeɛni, ula ḥedd ur steɛfayen ara akk. Awal i sellen ala awal n Ṛebbi sebḥanu. Anda yella awal n Ṛebbi, ruḥen, ruḥen. Ama di lǧameɛ, ama wigi d lmalaika. Donc, ur ilaq ara ad naweḍ ad nfursi medden ad sellen awal n Ṛebbi sebḥanu. Ur ilaq ara. Donc, matalan, lǧameɛ-agi, ad s-sneqsen. Aqal qalil, parce que netta 4 kilomètres. 4 kilomètres aṭas, 4 kilomètres aṭas, aṭas. Meqqar ukan dinna. Ula d dinna, nezmer ad nehder fell-as. F ayɣer? Xaṭer awal n Ṛebbi ilaq ad s-nsel. Ma t-necɛel, ilaq ad s-nsel. Bac ad nsel, ilaq ad nesɛu nniya. Ilaq ad nini nesɛa nniya. Bac ad nesɛu nniya, ilaq kul yiwen nniya-ines. Donc, ma yella kagi qqaren dagi 20 ad ceɛleɣ, matalan, Lqur'an, ad wen-d-iniɣ bessif ad teslem, u mačči akkagi, ddin ur d-yenni ara akka. Ddin daymen لا إكراه في الدين. لا إكراه في الدين. Ṛebbi d-iqqar akkagi. Ulac asexdem n yiɣallen, la force, lfurṣa, di ddin. Axaṭer asexdem n yiɣallen di ddin, Ṛebbi ur yettqbal ara. Ur yettqbal ara en plus. Ur yettqbal ara. Kečč tura tesleḍ ur tesɛiḍ ara nniya. Ur yettqbal ara. Ur yettqbal. Ilaq ad tiliḍ tesɛiḍ nniya. Donc, nekkni ddin, mada bina ad iruḥ ar yimdanen s ttawil. Ad iruḥ بالتي هي أحسن. Ad iruḥ s lebɣi, s lebɣi imdanen. Ad iruḥ s nniya lḥasana, i wakken medden يستجيبون له. والقرآن الكريم ur yeḥwaǧ ara ad nfursi medden i wakken ad slen. Wagi qaɛida. Atan, aql-aneɣ di domaine-agi-nneɣ nekkni, ha? Ad d-asen medden s axxam, ad d-asen 30, 40 kilomètres s axxam, bac ad k-inin, a ccix, rqi-yi-d kra n tṣurtin. Twalaḍ amek? Mačči 4 kilomètres, 30 kilomètres i d-nniɣ. Ssmana-agi waḥed ma yella drus 10 i d-yusan. Ur nessin ara même pas. Ad k-inin, ɣran cwiya awal n Ṛebbi, tameṭṭut-iw, yelli, kada, kada. Oh, c'est pas 3, 4 kilomètres, c'est 30 kilomètres. Lqur'an Lkarim, d netta i d ddwa. Ur yeḥwaǧ ara wakken ad nfursi medden, i wakken ad slen. Tura ma yella wagi, ɛla laqal kaḥel d amezwaru, ad s-neqsen cwiya, ah? Sneqsen cwiya wakken ad slen wigad yellan dinna. Ula d winna tenna-d illa awal fell-as, wa akka ilaq ad nexdem ayen i d-yenna Ṛebbi sebḥanu, ur d-nettawi ara umur s uqerru-nneɣ. Asteqsi d weltma-tneɣ d-yefkan tlata isteqsiyen, asteqsi-ines amezwaru, tenna-k d baba-s, 65 iseggasen di leɛmer-is, tenna-k ur yettẓalla ara, amek ara s-xedmen bac ad t-wellhen? Tagi tamezwarut, ad s-nini, ncallah ad d-ihdu Ṛebbi, ncallah, wigad-agi yewwḍen 60 sna. Ula nekkni nesɛa di la famille wigad, yeɛni, lɛibad yelhan, lɛibad ixeddmen lxir, lɛibad iḥemmlen imdanen, yesɛan tagmat, nesɛa, walakin Ṛebbi ur ten-id-ihda ara. Donc, ad sen-nefk ddeɛwa ass-agi n lǧumuɛa s ṛṛadyu-agi n Tizi Wezzu. Ncallah ad d-ihdu Ṛebbi widak-agi yewwḍen ɛla laqal 60 sna. Ma mugad-nni, neɣ ɛla kulli ḥal, walakin 60 sna, yeɛni, yukan d lebɣi, yiwen ad yernu, ad yeɛnu cwiya laxert-ines, axaṭer qrib ad yeǧǧ ddunit, ay leḥḥu ɣer laxert. 60 sna acu d-iqqimen? 60 sna ma qqimen-d aṭas, 20 sna, ma aṭas. 80 ans, 80 sna, tafeḍ aɣlabiya din yemmuten, 80 sna. Donc, ncallah, yiwen yewwḍen ar ssin-agi, yewweḍ leɛmer-agi n 60, ncallah Ṛebbi ad t-id-ihdu, yiwen ur yettiyas ara, s-yini, merra merra, s lxedma n lɛali, merra merra ma yexdem lḥaǧa akkagi yelhan, s-yini akkagi d-yenna Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, ma yella tella l'occasion, ad t-id-iḍekker indirectement, xaṭer win imeqqren di leɛmer yewɛer, bac ad t-id-ḍekkreḍ direct, s-yini ayen ur tettẓallaḍ ara, ẓẓal, ur tezmireḍ ara s-yini akka, ur tezmireḍ ara. Wagi, yeɛni, ur zmireɣ. Donc, ilaq c'est une, akka, ɣir mubacir, ma di lǧanaza, twaliḍ, ilaq, fagi taẓallit telha, ad ihder ɣef tẓallit, bla ma ihder fell-as, hada taẓallit, Rebbi yenna-d ilaq ad neẓẓal, tagi d tamezwarut, iḥaseb Rebbi subḥanu, taẓallit-agi telha mliḥ mliḥ, yiwen ilaq ad iruḥ ɣer Rebbi subḥanu, yeẓẓul, yesres aqerru-s di lqaɛa, yenna-d Allahu akbar, yenna-d subḥan Allah, yenna-d subḥan Rebbi lɛaḍim. Akka ad d-ittdekkir s ṭṭariqa lɣayr mubacir, indirectement, ad d-ittwerri azal i tesɛa tẓallit, ayen i d-inna Rebbi fell-as, amek i llan lanbiya u xeddmen lxir di lɛibad igerrzen, yelhan, walakin llan ẓẓullen, ur ten-nif ara nekni, akken i Rebbi subḥanu, i wakken ad ɣ-yerḥem, i wakken yawm lqiyama ad tt-naf d tafat deg uẓekka, d tafat taẓallit, taẓallit d lḥaǧa. Akka ilaq, yeɛni, ad texdem weltma-tneɣ-agi, i wakken, ncallah, ad t-id-ihdu, ad tekter ddeɛwa, i wakken Rebbi ad t-id-ihdu. Yiwen usteqsi nniḍen, tenna-k mi ara yeggal yiwen ɣef lmeṣḥaf, netta yeskaddeb. I tazwara, yessexdem awal n Rebbi subḥanu i uskiddeb. Ma tessexdmeḍ awal n Rebbi subḥanu, yuɣal min lkabair. D lkabira, d tameqqraḥant. Xaṭer awal n Rebbi subḥanu yesɛa azal. Lmuṣḥaf, ma tawḍeḍ lmuṣḥaf, lmefruḍ, yiwen ur yeskiddib ara, ur ileɛɛeb ara s-is. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Rebbi yeqqar-d ur leɛɛeb ara s wawal n Rebbi subḥanu. Wagi mačči d isem n Rebbi kan, d awal n Rebbi, kter. Xaṭer nesxaḍ jmeɛ-d akk awal n Rebbi subḥanu. Mačči kan wallah, kter n wallah, xaṭer akk ṣṣifat n Rebbi atna daxel n lmuṣḥaf ccarif. Qur'an Karim, wali kan anda i t-ttarran. Ttarran-t ad iggal fell-as le président. Wagi, aselway amezwaru n tmurt. Ad d-yini, ad iggal s-is, neɣ ala? Ayen, axaṭer-nni, la responsabilité, elle est très grande. Ɣef annect-agi, ilaq ara yiwen ad yesgiddeb ma yessexdem awal n Rebbi subḥanu. Ɣef wagi, tura, ayen ay yexdem yiwen, ilaq ad yesteɣfer Rebbi, ad itub, ha? U ilaq ad iɛawed ad yuɣal ar temsal-agi. Ilaq Lqur'an Lkarim ad t-nessexdem i wakken ad d-nini tidet, i wakken ad yili d ttbut, c'est une preuve ɣef wacu d-nenna. Sexdamen-t di, tani, juge de paix. Tkecmeḍ merra, merra, akken iggal, peut-être, c'est ça. Wagi d amkan-is. Mačči ad truḥ ad teskiddbeḍ s wawal n Rebbi, nnesxa tesɛa azal ameqqraḥan, si zik ttɛeḍḍimen-tt Leqbayel, ma kini nnesxa, nnesxa, mi sin akken nnesxa, ad yuɣal ar deffir. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni tesɛa azal ar imdanen, u Rebbi subḥanu yenna-d ur ilaq ad yetlaɛab yiwen, idan yiwen lḥell-ines yesteɣfir Rebbi subḥanu, ad yuɣal ar ubrid. Asteqsi nniḍen, dima d taqcict-agi, tenna-k yiwen mi ara d-yefk aɛerbun ɣef tɣawsa, i kra lḥaǧa, iɛeggen-d i wakken ad tt-yaɣ, sin ɣer-s ur d-yesteqsay ara, ɛamayen, 3 snin, d acu ara texdem i lḥaǧa-nni, ma deg yella ad s-tɛawed afus, neɣ amek ara s-texdem? I tazwara, aɛerbun hedren-d fell-as di lfiqh. Yella, yeɛni, fell-as awal, yella fell-as amek ilaq ad txedmeḍ. Aɛerbun, mi la nefhem belli i tefhem nettat, axaṭer aɛerbun, si ma d-taɣeḍ lḥaǧa, mazal ur tt-txellṣeḍ ara, ad k-yini efk-iyi-d aɛerbun. Yeɛni, efk-iyi-d cwiya n yidrimen. Mačči d taɣawsa. Yezmer ad k-yini efk-iyi-d taɣawsa. Ad tuɣal d cci lmerhun, s-qqaren. Cci lmerhun, yeɛni ad terhneḍ. Ax wagi, le temps ay d-awiɣ idrimen, neɣ kada, tuɣal d lamana. Tuɣal d lamana. Aɛerbun, lɛulama lmalikiya, nekkni ntabaɛ ssada lmalikiya. Lɛulama lmalikiya, aɛerbun ad terreḍ i bab-is. Aɛerbun mačči d lḥeqq-ik. Ama tuɣeḍ, ama tuɣeḍ ara. Tzemreḍ ad d-tiniḍ tani ǧǧa-yi taɣawsa-inu, ur tt-zzenzeɣ ara, mi d lḥeqq ad tawiḍ 2 imelyunen, 3 imelyunen, axaṭer iḍlem-ik. Non, wagi ur tettawiḍ ara idrimen. Idrimen ilaq ad t-terreḍ i bab-is. Aɛerbun-agi, ma yella tkemmleḍ-as idrimen, atan iban. Yeswa matalan 20 melyun, tefka-as aɛerbun 2 imelyunen, mbeɛd ad t-tḥesbeḍ, ad s-ternuḍ 18 imelyunen. Ma yella ur d-yuɣal ara, ilaq ad s-ten-terreḍ. Ilaq ad s-ten-terreḍ, wagi tuɣal d lamana, u nekk ur ttwaliɣ ara yiwen akkagi d lmumen ad yečč 2 imelyunen neɣ 3 imelyunen, mačči d ayla-s. Ur ten-id-yewwi ara s tidi. Xas akken iḍlem-ik cwiya, neṣṣaḥ iḍlem-ik cwiya, xaṭer yeǧǧa-k rubbama aggur, nnefṣ, isxeṣر kada. Imi wagi ilaq ad tuɣal ar juge de paix, ilaq lqaḍa, nwali, est-ce que d win i ilaqen, annect-nni i ilaqen, yeɛni aṭas i ibennun fell-as. Maca akkagi kan, ad t-nawi, ad t-nečča. Bac ad teṣfiḍ iman-ik. Anwi-s d ccubuhat. Xaṭer llan kra i iǧewzen, kra imusnawen ǧewzen, yeɛni kra. Walakin nniɣ-d ssada lmalikiya. Ɣef annect-agi, d ccubuhat, aqal qalil, le minimum d ccubuhat. Mačči ḥaǧa yellan ḥalal 100%. Ara s-tenna kina, aɛerbun ara takina. D yiwen i d-issawlen wagi, inek, yewweḍ leɛfu Rebbi xali-s, taggara iban-as-d di targit, yettmeslay-as-id, d acu ara s-tiniḍ? Tamezwarut, nekkni, tadwilt-agi mačči d tadwilt i wakken ad d-nefser ayen yettwali yiwen di terga. Bac wi yettlen, ur ttceggiɛen ara iseqsiyen ɣef annect-agi. Wagi ayen ad d-iniɣ akka, axaṭer Ṛebbi Lqur'an Lkarim, ad d-nini ɣef Ṛebbi Lqur'an Lkarim yeqqar-d belli laḥlam-agi aḍɣat u aḥlam. Ha? Aḍɣat, ḥaǧa ixelḍen, c'est pas des vérités, ayen twaliḍ. Amma rru'ya ṣṣaliḥa. Rru'ya ṣṣaliḥa tella lilɛebd ṣṣaliḥ. C'est des exceptions. Ṣalḥin, ṣalḥin, wigad ur ixeddmen akk lḥaram, wigad ur iɣelḍen ara, wigad yefkan ddunit-nsen i laxert, wigad ṣalḥin. C'est une minorité mecṭuḥet. Donc, tadwilt-agi, ma yella ad tt-nerr, ad nefser laḥlam-agi, ad teffeɣ i ubrid. Ad nefk laḥkam ccerɛiyya. Amek ilaq ad ixdem yiwen, ad nwelleh, ad d-nini acu d-yenna Ṛebbi, acu d-yenna Ṛṛasul. Ama afesser-agi, mačči d tadwilt ufesser n laḥlam. Win ay walin, aɣlabiya yakk acu twaliḍ, aḍɣat u aḥlam i d-qqaren lɛulama. U Ṛebbi subḥanu, rru'ya, yeɛni tirgit, yeɛni i d-itteffɣen, kada, n lanbiya i d-ihder Ṛebbi subḥanu. Nehder-d ɣef rru'ya i iwala Sidna Ibrahim Lxalil, إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Wagi Sidna Ibrahim Lxalil, d nnabi lɛaḍim. Win ifka-yas Ṛebbi, yeɛni, mačči tirga-agi yesɛan ara akk lmaɛani kada. Donc, yiwen ur yettak ara aṭas l'importance, yeɛni, awali di targit, tɛeddi turgaḍ, medden akk ttargun, maɛlic, ma. Asteqsi nniḍen d yiwen i d-issawlen, amek ara yeẓẓal taẓallit n ṣṣbeḥ, sin ɣer-s ma d agla tfut-ik, amek ara txedmeḍ? Tagi tban, tura bac ur tfat ara, ur ilaq ara ad yili yenqer-d yiṭij. Taẓallit n ṣṣbeḥ, lweqt-ines, anda laǧer i yesɛa, laǧer ameqqran, ma yedden ccix, atan iban, 5:30, 5 d asawen, 5 avant, hein, 5 heures à peu près, 4h30, mais 5 heures. Wagi d lweqt i iḥemmel Ṛebbi aṭas. Ma yerna cwiya, maɛlic, rubeɛ saɛa, rbeɛ saɛa, 10 dqiqa, kada, aql-ik di lweqt yelhan. Ma yella di lweqt bac ad ifat, ifat akk lweqt-is, laǧer-ines, ma d-yenqer yiṭij. Ma d-yenqer yiṭij. Idan yiwen ilaq ad isit yeẓẓal uqbel ad yenqer yiṭij, ad ɣ-iwefeq Ṛebbi ar lweqt-agi. Xaṭer wagi, yeɛni, mačči fell-ak, i lmumnin, ilaq ad ẓẓallen di lweqt-is. Ṛebbi d-iqqaren akkagi, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما طلعت عليه الشمس. Ama amek ad yeẓẓal, mi d-yenqer yiṭij, ad yeẓẓal lfeǧr snat terkiɛin, d ssunna, ha? Daxel n wul-is, ad yernu ad yeẓẓal baɛd snat terkiɛin, ṣṣbeḥ, ṣṣut, yeɛni, akkagi, lǧahur, akkagi as-d-nsel. Ɛlayen. Ɛlayen, i wakken ad iẓẓal lfariḍa-ines. Akkagi ad t-iẓẓal i snat, ad iẓẓal lfeǧr, ad yernu ad iẓẓal ṣṣbeḥ. Wagi d aseqsi amezwaru-ines. Aseqsi wis sin-ines, ihḍer-d ɣef lɣusl. Yeɛni ma icucef yiwen, d aman kan neɣ ṣṣabun, ad icucef d'abord s waman kan, ad ixdem lferḍ-ines s waman kan irkelli, yakk lǧetta-ines, tafekka-ines, ad yaweḍ aman irkelli, ama d ccɛer, ama d aglim, ama kada. Mbeɛd ma yebɣa ad yernu ṣṣabun, après ad yernu ṣṣabun. Dima yid-wen ad nernu kra isawalen kan uqbel taggara n tedwilt, xaṭer iḥedf-aɣ-d lweqt, ad neṭṭef tlata neɣ rebɛa isteqsiyen. Alo? Alo? Ɛeslama weltma. Lxir fell-awen. Fkiɣ-d seg lina asteqsi ɣef tenɣas, la ɣur-i, la tension-nsen, kif i ttɛarifen. Tuɣ ur wen-d-nniɣ ara, tuɣ ur wen-d-nniɣ ara belli amezwaru irkelli argaz-iw d amezwaru. C'est pour ça i nqelleb ad nẓer amek i tecreɛ. En plus de ça, sebɛa tullas, nettak-asent kul leɛwacer ad nefk, u en plus de ça, ma d yid sɛant timeɣriwin, fkant tissitin-nsent neɣ fkant i warraw-nsent, nettawi-yasen, nettṣerrif-asen. Daɣen tamɣart-agi-inu, 91 sna, Alzheimer, demi-paralysée, donc tikwal, ma k-d-iniɣ i lewsan-agi-inu, tikwal il préfère la paix, wala ad tt-awin, parce que teshetrif irkelli. Wwin-tt déjà, ma wwin-tt yiwwas, azekka-nni ad iyi-tt-id-rren. Tfehmem-iyi-d neɣ ala? Tanemmirt a weltma, qqim-d ad tesleḍ i Ccix Burbiya. Alo. Alo, axir. Ɛeslama-inek. Yesselmek. Leɛnak d ma d-tefkem numéro n téléphone. Agad yebɣan numéro n téléphone, zemren ad d-ɛawden umbeɛd le technicien neɣ ad d-afen ccix umbeɛd mi ara tfak tedwilt. Alo? Radio Tizi Ouzou. Radio Tizi Ouzou, ɛeslama-inek. Ad seqsiɣ ccix, ma ulac uɣilif. Ad k-d-isel a gma. Acḥal i près? Ma ur tettɛeṭṭilem ara. Aql-ak srid a gma, en direct i telliḍ. Axir fell-awen. Ɛeslama. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam, anɛam, ad k-nsel. Anɛam, aseqsi-inek. Nniɣ-ak, sɛiɣ yiwen n umeddakel-iw. Anɛam. Alors, yufa-d taxatemt. Alors, ça fait 2 mois, 3 mois, à peu près, est-ce que ad tt-yawi, est-ce que yebɣa ad d-yini, est-ce que Ulac wi d-iseqsan fell-as. Wacu-tt txatemt-agi? D taxatemt n ddheb, balak. Yerbeḥ a gma, qqim-d ad tesleḍ i tririt n ccix. Ad iɛin Rebbi. Ṣaḥit. Asiwel nniḍen, sakin ad nerr fell-asen. Alo? Ṛṛadyu-nni ma ulac aɣilif, la d-yettuɣal ṣṣut. Asiwel nniḍen, alo? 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 Alo. Ɛeslama a gma, sexsi kan ṛṛadyu ma ulac aɣilif. Ɛeslama-inek. Alo. Yak d-nesla a gma. Anɛam, anɛam, aseqsi-inek. Salam ɛlikum. Salam wa rahmatullah. Nekkini ssawleɣ n baca ad s-iniɣ i ccix, yeɛni, ɛla kulli ḥal, ibarek, atan ttaken-as-d isteqsiyen, lameɛna nekkini bɣiɣ ad cekkreɣ ccix ɣef ddurus-agi i d ad-d-ittak, u yerna iban, yeɛni, deg umeslay-is mačči d yiwen i yesɛan taṭarruf, lḥaṣul, netta k-issiweḍ bac akken ad tḥemmleḍ yal kul isteqsiyen, les réponses, ad k-issiweḍ ad tḥemmleḍ ddin, wa s-iniɣ tbarek Llahu fik, wa k-iqewwi Rebbi, wa k-yawi Rebbi, ncallah, deg ubrid n Nnṣer, yak Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt a gma, ruḥ di lehna. Alo? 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 Ad neṭṭef asiwel aneggaru, alo? Alo? Ɛeslama a gma. Alo? Asiwel nniḍen, alo? Alo? Ɛeslama a weltma. Lxir fell-awen. Ɛeslama-inem. Atan tesɛedday-d tǧaret-nni ass-a yiwen useqsi, ma ulac aɣilif. Ɣas s lemɣawla kan a weltma, leɛnaya-m. Ur d-tselleḍ ara? Anɛam, anɛam, am S lemɣawla, i m-d-nniɣ, xaṭer iḥedf-aɣ-d lweqt. Ma kan tesɛedday-d tǧaret-nni, ta yiwen useqsi, ma ulac aɣilif. Yerbeḥ a weltma, am d-nsell, aql-ikem srid. Akka. Alo. Ɛeslama-inem. Alo, lxir fell-awen. Lxir a yemma, ɛeslama. Allah yesselmek. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Anɛam. Anɛam, lxir. Ǧayd baba, ccix, ǧayd tagujilt ɛamayen. Safi yeǧǧa-d baba cci, yeǧǧa-d tamurt aṭas, yeǧǧa-d axxam. Yemma tuɣal temmut, tɛawed jwaj temmut. Après ḥala-k i d-yeǧǧa baba, yuɣal ɛemmi-nni. Safi yefka-yi-tt-in, lxidar ɣef uxxam, tin akk d-yeǧǧa baba. Iqqar-as tura ṣṣwara, aniɣer i m-ihwa truḥeḍ. Tura nekk bac ad ččareɣ. Asmi yella wergaz-iw, ad t-yerḥem Ṛebbi, yugi. Iqqar-as, ḥiɣ tura nekkini, kukraɣ amek ara d-iniɣ, tura ay d-yini ccix amek ara xedmeɣ. Tanemmirt a weltma. Qqimet-d ad teslem i Ṛṛadyu Tizi Uzzu. Ad nɛiwed kan akka s lemɣawla, nuɣal ma d aseqsi-nni n zgelli, ccix, tin i d-isawlen ɣef temɣart-is, tella ɣer ɣur-s, tehlek aṭṭan-agi n tatut, l'Alzheimer, tefk-d kan ssebbat, d acu tt-iǧǧan teǧǧa-tt ɣer ɣur-s. Tura, nekkni i d-nenna zgelli-nni ṣṣeḥḥa daymen, tenna-d, zzyada ɣef acu i d-nenna, tenna-d tettak i tullas, yelha, tettak i tullas, ilaq ad tefk ula d i warrac, i wakken ur tettferriq ara, madam tura wana yataṣarrafun, twalaḍ amek iseqsiyen-agi weɛren, a Ziri, wali kan mliḥ, zgelli ur d-nenna ara belli ur tesɛi ara leɛqel, tura tenna-d tesɛa l'Alzheimer, ça veut dire, ilaq yiwen yataṣarraf fi makaniha. Asma yuɣal yataṣarraf fi makaniha, dinna ilaq ad iɛdel. Ilaq ad iɛdel. Ilaq ad iɛdel dinna. Xaṭer yuɣal amzun tura, idrimen-agi uɣalen ar yiwen, c'est une procuration en quelque sorte. Donc, wagi ilaq ad yexdem lḥila. Donc, nu'akkid ɣef wacu d-nenna zgelli-nni, belli ad yessexdem ayen i uxxam, i nettat, ama lumuṛ nniḍen, ilaq ad yettak i tullas, ad yernu ad yettak i warrac, i wakken ur yettferriq ara, i wakken ad yeǧǧ tagmat. C'est très important. Asteqsi nniḍen d aqcic-nni n zgelli d-isawlen, ufan taxatemt, ulac wi d-isteqsan fell-as. Tagi qqaren-as lluqaṭa. Lluqaṭa, yeɛni ayen ad d-leqḍeḍ, ayen ad d-ddmeḍ si lqaɛa. Lluqaṭa, i lfiqh lislami, ad tseǧǧeḍ, ha? Tuɛerrifha. Atan nnadir yenna-ak, ad s-tt-yefk kan. Ilaq, fi lḥaqiqa, wagi ilaq yiwen yuɛerrifha, ad s-yini acu-tt, anda i tt-yufa, ad iwali ma yella yezmer ad taweḍ ɣer bab-is. Axaṭer ma yella di leqraya, ilaq ad txedmeḍ iɛlan, kada, kada, bac ad d-asen medden. Ma yella daxel, matalan, lxedma, ma yella ur d-yenni ara anda i tt-yufa. Ma yella deg ubrid anda ur tezmireḍ akk ad txedmeḍ, dinna ara imusnawen irkelli, baɛda ma tuɛerrifha, ad tt-id-tɛerfeḍ, ad tt-id-tweṣfeḍ, ad d-tiniḍ lewṣaf-ines irkelli amek iga, à peu près, à peu près kan, bien sûr, mačči en détail, ad terǧuḍ aseggas. Aseggas yiwwas, mi iɛedda aseggas yiwwas, yezmer ad tt-yawi, yezmer ad tt-yessexdem, u ma yella uɣalen-d ar ɣur-s, ilaq ad tt-yerr. Ma ulac wid d-isteqsan, tamerbuḥt. Ah, xlaṣ, tamerbuḥt. Asteqsi aneggaru d tagi i d-isawlen, tenna-k yeǧǧa-yi-d baba aṭas n cci, aṭas n tmurt, taggara asmi yemmut netta, temmut daɣen yemma-s, yernu ula d argaz-is, tesɛa ḥala ɛemmi-s, iḥeqqer-itt, yenna-as ur tettalaseḍ ara deg wacemma, d acu ara texdem? Tura wagi d trika, akka ur nezmir ara ad nehder di trika s yiwet n lmeɛluma, s tilifun. Tura ma d lebɣi ad d-nernu ad d-tsawel, nezmer ad s-nfeṣṣel ayen ilaq ad d-yuɣal ɣer ɣur-s, ad nwali acḥal ad tawi taqcict, anwi d-yeǧǧa irkelli, tenna-d ala nekkini, tesɛa lḥeqq, tesɛa azref ad tawi, ama d lqaɛa, ama d axxam, ama yiwen ur yezmir ad s-ikkes, ama s tuba s lxaṭer, ama ɛan ṭariq la justice, ama ula d lebɣi yettaweḍ ara wanect-agi, wakin lḥeqq-is d lḥeqq-is, mačči kan deg uxxam, di lqaɛa, d tiferka, d ayen akk ad d-yeǧǧ yiwen, tesɛa lḥeqq-is, d taqcict, d talast, d baba-s wagi, ad tawi au minimum, ma yella nekcem akkagi di ttafaṣil, tesɛu taqcict ima nneṣ, azgen, yeɛni la moitié, tesɛu, ma yella aṭas tullas i yellan deux tiers, ma yella akked gma-s, ad tawi la moitié-ines, et ainsi de suite. Yeɛni, c'est des règles, ilaq ad ttafaṣil, ilaq kada, ad d-tsawel, ncallah, ad s-nefk, yeɛni, numéro, neɣ ccuyux i d-yettasen ar dagi, ils sont très compétents, yeɛni, di temsalin-agi. Ad d-yefk Rebbi lxir, ncallah. Ncallah. Tanemmirt, Ccix Burbiya. Barakallahu fik. Tanemmirt. Ttɛad yid-wen azekka di lehna di tnezzayt n Tizi. Tanemmirt i Nadir i d-yellan akkin i lmendad, akka ara d-teslem i weɣmis wis sin n Radio Tizi Uzzu. Radio Tizi Uzzu. Acuɣer ad nettṣerrif idrimen-nneɣ di l'importation, u nekni nezmer ad nexdem di tmurt-nneɣ? Acuɣer ad nettawi sselɛa-yagi-nni si tmura n berra, fu ma nesɛa sselɛa-yagi yelhan di Lezzayer? Acuɣer ad nettabaɛ timura nniḍen, u nekni nezmer ad nettkel f yiman-nneɣ? Acuɣer ad nettaɣ sselɛa si tmura n berra, fu ma nesɛa-tt dagini? Ccri ǧazayri, kun mhenni. Isoplaco, une société riche d'une expérience de plus de 10 ans en France dans l'aménagement et la rénovation en bâtiment. Notre expérience nous permet de rénover et d'aménager votre foyer en un temps record. Nous créons ensemble une habitation de vos rêves. Isoplaco, c'est la solution.